Halo. Ayo bro, kita masuk bro. Kita mau ngeprank di sini bro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beh, mana aja? Ngapain? Kita ngeprank aja di hari ini. Berangkat coy. Korban udah menunggu. Halo bro. Gua hari ini mau ngeprank. Adik bokap gua pura-pura keracunan makanan. Tadi mau ngeprank. Gua pura-pura keracunan makanan sama batuk darah. Makanan lain, jadi makanan lain. Siapa? Apaan? Itu Itu apa lu? nggak tahu. Nah, lu apaan sih lu? Itu dia itu. Itu kenapa? Emang kenapa kamu lu? Nggak tahu. Itu bener itu. Ambil. Kamu apa itu kamu? Emang kamu kenapa lu? Makan apa sih? Itu kenapa lu? Beneran? Oh, enak. Kok gue berdarah nggak mau? Dari bener itu. Beneran deh. Emang kamu kenapa lu? Hah? Itu darah bener? Bener? Iya ada gini. Keluar semua. Darah beneran deh. Banyak banget sih itu. Makanya. Bre? Tadi. Itu darah kan itu? Iya, bisa pelan. Ada nggak? Udah, itu makan apa kamu kali itu? Beneran, darah beneran dah. Masa nggak hilang kayak gitu? Kunci mana? Hah? Kunci. Kunci. Darah beneran, bude. Nih, Bohongan lah kayak gitu. Itu beneran apa bohongan itu? apa? Apa? Muntah darah ya deh. Gak bisa. Plak. Gak bisa. Actingnya beda banget deh. Beneran deh. Tadi tuh gak ngeliat banyak banget. Liatin. Apa itu tahu? Itu digit. Enggak dia apa gitu? Wamis. Enggak, dia pokoknya. Plak. Beneran bohongan ada bohongan. Beneran deh tuh keluar dari mulut. Mepet deh.
muntah darah deh. Kenapa ikut dulu tuh? Bohong apa beneran sih? Masa dia udah hilang? Itu dia udah orang dulu. Tuh dia udah darah. Kamu kenapa emang lu? Tahu. Kayak makan itu sih, kayak buah makan nugget. Itu yang lu ngerti. Udara beneran udah. Buang itu uratnya. Itu kok bisa begitu sih? Giginya. Baru tahu. Buang tempat sampah itunya. Ini gimana nih? Lapnya buang. Gimana? Buang. Mau di depan. Di plastik. No. Buang plastik. Plastik hitam itu sampah. Ih, beneran nih. Serem amat. Ngeri beneran. Oh, bisa begitu ya? Gimana nih? Hah? Masih keluar? Sudah apa dulu? Makan apaan lu? Kamu pegal keluar tadi ya? Alah enggak, alasannya lu. Bisa banget. Hmm? Mana tuh tadi lu? Darah beneran kan ya? Mau apaan lu dari itu? Jangan kental. Lu itu minum apa itu lu? Beneran bude di dewa itu. Oh, ada minuman merah ada itu. Enggak ada. Ada lagi. Waduh. Bau amis. Jangan cium tangan saya beneran. Ya. Gimana nih? Hah? Ya lah. Lap. Masih keluar Itu itu dari mana sih lu? dari gigi apa? Mau cerita juga lu? Alasannya lu. Ini kenapa muntah? Udah itu masih merah ini. Nggak basah, nggak basah. Apa sih itu dia? Udah tahu makan apa? Ini keluar lagi. Keluar banyak lagi deh. Mas telur itu lagi. Keluar banyak lagi. Yang enak mau darahnya buat darah. Emang apa lu kamu lu? Nggak tahu. Keluar lagi tadi di tisu di biru. Udah di tisu. Mau ngapain sih? Tahu. Itu lagi. Harga. Makan apa emang? Apaan sih lu? Lagi. Lu ngapain emang makan apaan sih lu? Minum apa itu? Dari apa itu? Apa sih lu? Mau sama telur gitu lu? Lu? Ini Nggak tahu telurnya. masa telur? Terus apa? Lu makan apa itu? Orang habis makan biar kayak dulu 2 kali. Masa telur juga? Itu makan apa tes deh. Tadi gimana Ndra tahu rasanya Ndra?
Rak, Belum mau makan baru gue cium. Awalnya gimana emang kamu? berak-berak dan perut sakit. Masa terus muntah keluar darah begitu? Dikasih itu sopir lantai. Masa di situ terus gue gitu sih Gun? Tahu tadi gua ini apa? Cium doang. Enggak, kamu awalnya ngapa emang? Makan apa kamu? Awalnya, Heeh. tadi makan itu, Telur. Masa telur doang? telur doang. Masa? Iya. Terus kayak gitu? Punya sakit. Tau nggak bisa kayak gini? Enggak. Masa nggak tahu? Tadi putar bener lagi bu. Nah, karena aku lagi bikin video. Goblok. Friend. Tolong. Karena bikin video. Goblok. Ngagetin orang lu. Nih tuh. Nah, ini pewarna makanan yang merah. Deh, apa? Kayak gitu. Bener. Enggak tadi. Di luar ini begini, di ubin aja begitu. Gitu. Makin panik. Tadi pas bangun tidur gimana? Pas ngeliat Lilik. bangun tidur. Iya itu nggak pagal gitu. Itu gara-gara telur. Masa telur begitu? Masa gara-gara telur bau begitu gitu. Lilik lagi mau ngomong berobat gal lagi ngomong. Lagi ngomong berobat gal gitu. Itu ngilanginnya gimana sih? Hah? Hilanginnya bismillah. Lah itu di lidah tuh, di lidah kamu tuh merah. Tuh Merah? kalau darahnya kayak gitu, ngaca. Merah lidah. Iya, di Merah sininya nggak? merah, iya. Kalau mimisan mah iya Kalau percaya. pakainya Sprite, mungkin enggak kalau Sprite. Cuma ada sodanya kalau Sprite. Tahuan. Kalau itu kan pewarna, pasti dia nempel. Mama yang bangun ngapa mama tiduran? Hah? Mama yang awalnya yang Tadi ngapain muntah di situ kamar mandi? sama Tadi Lilik ngapain muntah? iya ini kayaknya bau gitu. Kayaknya bau. Ingat darah gitu loh. Oh. Begitu. Kok kayaknya bau? Langsung mual di sini. Bener tuh. Ya pusing sendiri loh gitu. Masa kayaknya bau? Enggak percaya enggak darah tapi lihat selampainya di bawah gitu. Ingat darah baunya begini gitu nih. Amis gitu makanya ini yang ini banget ini. Masa sih gitu. Iya bude keluar dari mulut gitu. Mama Lilik bangun apa itu tadi lagi tiduran? Kan lagi tidur. Iya. Dibangunin sama Hendra sengaja. Sama Hendra kan lagi makan, suruh nyendok itu nasi, Iya, tapi tahu. yang pakai yang ada telur itu, pas telur itu. Iya, yang telur bau. Ini mak gitu. Iya, sengaja dah bangun. Bisa dimakan yang sono udah gitu. Iya. Terus itu dari tadi Anda duduk sini. Gimana banguninnya gimana? Gimana? Tunjuk-tunjuk kan nih gimana? Tuh bangunin. Mak. Dia bingung juga bangunin mau ngomong apa kan. Mak ini telurnya ini basi ininya ya, taunya basi ya. Udah. Jangan makan. Udah itu yang ngono yang depan gitu sambil tiduran. Itu pas pertama ngeliat darah gimana? Siapa? Lilik. Hah? Itu kenapa itu? Itu Pak. Mas Galuh tuh makan itu telur. Masa makan telur begitu begitu ngeliat. Emang iya Gal? Kamunya diem aja kan. Tapi ya Bu. Ya. Oh lihat tapi darahnya kok begitu gitu loh. Merahnya kayak merah itu buah naga. Oh, buah naga. Iya emang. Kayak buah naga. Emang. Itu Pak, Mas Galuh Pak, keluar darahnya Pak. Apa itu? Masa keluar darah begitu? Kirain berak keluar darah. Oh, berak. Iya, kirain mah itu Mas Galuh keluar darah, kirain berak keluar darah. Terus Oh, berarti besok kalau intinya taruh di pantat gitu biar kayak berdarah gitu. ini terus bangun. Masa iya Gal, kamu Gal? Muntah darah. Jangan lupa Udah. like dan komen ya. Tunggu video selanjutnya. Lu geblek sama gebleknya. Tolol teman tololnya. Ngomong dong, jangan lupa di subscribe gitu. Awak.